Una otra página de mi vida se está escribiendo. Con el viaje que le he hecho al país de la mujer que me movió el corazón. La persona que abrió el cajón de mis sentimientos. La persona que se dedicó 5 meses de su vida el año pasado, desde junio hasta octubre, dejándolo todo para estar conmigo, para viajar conmigo con el show, para viajar conmigo donde sea y para estar conmigo y hacerme feliz. Es el momento en que yo voy a visitarla, es el momento en que yo tengo que pasar con ella un tiempo para hacerla feliz, porque se merece, porque merece mucho más. Y aquí estoy yo, pero bueno, vamos a empezar por el principio, desde Leicester, la ciudad donde vivo, en Inglaterra. Para ir al aeropuerto puedes tomar el autobús o el tren. Yo elegí el más barato, el autobús, que me costó unos 13, más el taxi desde mi casa a la parada del autobús, unos 10 pounds, en total unos 28, que no fue tan caro, no costó tanto, porque si compras previamente el billete no te cuesta tanto. Gracias a las pantallas grandes donde se muestra el horario de los autobuses, encontré muy rápido el bus que iba desde la estación de autobuses Victoria Station de Londres para el Heathrow, el aeropuerto. En 1 hora ya estaba ahí, donde desde la parada tenía que tomar un tren para el Terminal 5. El Terminal 5 es donde tenía que dejar la maleta, darme la tarjeta de embarque y embarcar. O sea, subirme en el avión para el viaje de unas 12 horas en el aire. El viaje que hay que hacerlo para llegar desde Londres a Kuala Lumpur, con el aeropuerto internacional de Malasia. El próximo tren que va a Terminal 5 va a ser en 15 minutos, 20 minutos. Sí, tengo que esperar. No me gusta esperar tanto porque me temo que voy a tardar ahí. Me voy a dejar la maleta, pero es igual, no voy a tardar tanto. Señores, aquí es donde empieza el espectáculo. Aquí donde Showtime Travel empieza su temporada, otra temporada de 2023, de verdad, donde voy a encontrar a mi novia ahí en Kuala Lumpur y vamos a ir muchos sitios bonitos y vamos a presentarnos de una manera más profesional. Vamos a divertirnos un montón. Si no lo has hecho ya, suscríbete a mi canal Showtime Travel. Va a ser en español con traducido en inglés también. Va a ser un trabajo mucho más que trabajo. Voy a pasar los controles y voy a subirme en el avión. Hay un niño que está aterrorizado, vamos. Estoy pasando de los controles. Me han dado una tarjeta del embarque y estoy esperando en pantalla que ponga el gate, la puerta de embarque. Pero este niño, vamos, si tendré para 12 horas de vuelo que tengo, un niño así 12 horas continuo, no sé, pero a lo mejor ponéis ahí en los comentarios ¿qué opináis? No me acuerdo si fue así cuando yo era pequeño. Ya paró, pero va a continuar seguro porque
Después de media hora de estar ahí en esta tienda de juguetes, había juguetes ahí, se tiró por el suelo, daba patadas a su madre, vamos, todo un lío. Just follow the number to on top, yeah? All right, thank you. Sorry. No worries. It's okay. Yeah, let me go again first, right? All right. Okay, thank No you. worries. Thank you. Sorry. No worries. Bueno, tengo que buscar el 19. La encontré, aquí está. Nos movemos y nos vamos allá. Hay wifi al borde. Hay una bolsa en caso de vomitar o yo qué sé. Hay que como poner el cinturón y todo eso. Es un A350-900. Con el chaquetón. So please, for your safety, everything's better when we like together. If there's a drop in cabin pressure, Creo que lo que lleva automatically appear in front of you. la azafata Start the flow of es oxygen. un traje Hold the mask tradicional. towards you. Place it firmly over your nose and mouth. Secure the elastic band behind your head and breathe normally. Please note that oxygen is flowing through the mask even if the bag does not inflate. Muy interesante la presentación, You are divertida, with a child who needs your con bailes y todo. If required, life vests can be found here. Parece que sea mi novia estaba ahí, Tear the entre ellas. pouch and remove the vest. Ay, madre. Only inflate the life vest at the exit before leaving the aircraft by pulling the red tab. We also have life vests for infants. Mira, la discoteca. El globo de la discoteca. Es divertido. Bueno, esta es mi novia. Please take a moment now to familiarize yourself with the exits in this aircraft. When instructed to evacuate, follow these lights. If you have to use an evacuation Me gusta slide, mucho el remove your traje heels as tradicional. they may damage the slide. Leave all your belongings, move quickly to the nearest exit, and jump on the slide. In the event of an emergency, be sure to follow your cabin crew's instructions at all times. Your exit. Are you ready?
features on this aircraft may differ from other types of aircraft, we ask that you all review the safety information card located in the seat pocket in front of you. Once again, welcome aboard Malaysia Airlines, and we hope you enjoy the Malaysian hospitality. Please remember to put your seats upright, stow your tray table, and keep your window shades up before takeoff and landing. As we come through the cabin for our final safety checks, join us as we count down. Bueno, aquí hay la comida. En el menú había chicken, pollo y ternera, beef. Y aquí lo pone, parece un manjar. Y el pan, hay también un dulce, ensalada. A comer. Hasta ahora no hemos tenido turbulencias, pero ahora llegamos encima de Rumanía, ya tenemos turbulencia. ¿Por qué? La pregunta de 1.000.000, ¿por qué? Este es el baño. Amiguitos, buenos días. Ya pasó 10 horas de vuelo. Estoy con una segunda comida que es nasi lemak. Os voy a enseñar lo que es. Mira qué maravilla aquí. Es arroz con huevos, carne y crustáceos, ensalada de agua. ¿Puedo creer que agua anda por aquí? Una galletita. Eso. A comer, a comer, a comer. Otra vez. Que es incluso el precio, ¿vale? Hehehe